Biri Bavyeralı bir premium, diğeri onun Çinli teknoloji ikizi. 2025 model BMW C400 GT ve Vogue SR 400 Max. İkisi de aynı 350'lik Longines motorunu, yani aynı kalbi paylaşıyor ama yoldaki ruhları birbirinden çok farklı. İkisi de 34 beygir güç üretiyor ama BMW'nun farkı elektronik gaz kolunda. Bu sistem o scooterlardaki lastik gibi sündürme hissini yok ediyor. Gazı açtığın an tepki alıyorsun. Vogue ise daha bildiğimiz klasik bir gaz hissiyatı sunuyor. Peki ya güvenlik? İşte burada BMW en büyük kozunu oynuyor. Viraj ABS'sini standart yapmışlar. Yani motor virajda yatıkken bile ön frene korkmadan asılabiliyorsun. MCN'e göre de BMW'nun çift disk ön frenleri çok net, çok hisli, dozlaması acayip kolay. Vogue'nin Jejuan frenleri de fena değil. İyi durduruyor ama BMW'daki o netlik yok. Gelelim konfora. Revzilla ve BİM PS'deki uzmanlar bir konuda hemfikir. Vogue, Japon Kayaba süspansiyonlarıyla şehirdeki çukurları BMW'dan çok daha iyi yutuyor. Bayağı konforlu. BMW ise daha sert ayarlı, evet yüksek hızda çok stabil ama konfordan biraz çalıyor. Son noktayı da donanım koyuyor. Tamam, BMW'nun o tekerlekli kontrolcüsü ve TFT ekranı sektörün en iyisi, ona laf yok ama Vogue kutudan HD kamera, lastik basınç sensörü ve ısıtmalı elcikle çıkıyor. BMW'da bunların hepsi opsiyon, yani ekstra para demek. Kısacası seçim şu: BMW ile Bavyera mühendisliğinin o hassas sürüşünü ve zirvedeki güvenliği alıyorsun. Vogue'da ise aynı motoru daha en baştan full dolu bir teknoloji paketiyle kullanıyorsun.